Kardom, welcome back to the channel. Heni anuttin sitame isi birta arjulong tahai po, kimu cho pen bangpho amonit apran kedam nang. Labangso alam abangke ahok lo, athe nelitum hadak adap, nelipo lapente neliphu Rajiv Bey atum pen sitame hadak adim aklong an palilo, lapente alam abangke ahok lo. Adim lake Angjok Pani Police Station keparlo pon Borjuri ahavar, Klengbe arong amekar Mensing Bey ahemtun isi niphai pho aningve kimu cho pen bangpho amonit apran kedam, lapente bangthom non keso sitame chelang bomlo. Hadak pale-et aphi ning dukpik alo, athe nelitum kedam ahut adap si kele apot, hadak bangthom aphan sitame me-an pi-etlo, lapente hadak dam-et aphi alamso ingnilo, ladet aphi ako dead body sitame vanthu-iklo banghini aphan. Inut hini abangke pregnant ta pregnant thulang, 2 months lo. Lapente inut dolang, bangso arta sitame jumpik an lang, lapuson di, latum ke pirthe sitame theklonglelang. Mate matric an ta pass pelang, lapente college ta dundelang, ajatjelang, pirthe experience longlaplelang. Bonsitame kopuson ako pailo ne, lapu-an arta kejum pen di apran kedam lang, labangke ning dukpik alo. Hadak Mensing Bey asopo lapente apiso atum lang kechinglu dam pu amat, hadak kimu lason chek aphang anat, mate longle anat kimu theklonglo amat kechor-i. Lapuson dokok amat van-ikdetlo, van-ikdet aphi hadak an palelo ahem an. Lapente hala pu apai atum do, apai akeng keso, kemalis ver ajangthu. Labangso ajangthu ensi arnu rokrok amat lapensi cho-ilo. La chochi aphrang apai atum sitame kaningje dolo, kaningje ponlo je labangso kimu ke cho nangne bo pusi kaningje do. Bonsitame alanglitum ahem asomar atum arjuje pen cho-ikdetlo, lasi cho-ikdet aphi menmen abangke la action abangke en-e mate vangve. Aning su-it-it puke kali, menmen cho-et aphi ke lasonsi thangta, thangnat akeso ta ave, menmen cho mane di. Sitame lason dambom dambomlo, arnisi nini parlo, ladet aphi akeso abang nangtan thulo. Ade sitame a-color change laplo, mate abang skin color ta ke-et cheman laplo, lapente ching-ok dolo, avi kejang dolo, lapusonsi aphu karting krephihik lason lo yo. Anke hospital sitame se chelang ponlo, hadak se chelanglo. Chelang aphi saline lahai pilo, injection pilo, dawai cholo. Dawai cho-et aphi keso meji pu tang ho doctor abang, lapente latum ta vang-ikjuilo hadak pen, hem an chevanglo, ako hem along puthot akeso abang ako nangtan thulo. Lapusonsi ako hadak dam thulo, hadak dam-et aphi koson pen ne apran sitame mate achethe sitame hadaksi chivunglo, chi mate kimitlo. Lasi isi choningrilo anuttin aphan sitame, ilitum ke ahoklo, inglong si kedo mate lapu. Itum adim ke habit mate thengpi thengpang kedo adim di, lasi ladak ke ilitum penang an han akemesen ason mate di chomeme ahan penang an theklongji. Lake theklong-et aphi ilitum van-ik, mane ilitum vanpo, hem vanpo, sitame hem vanpo, arjuje pin pen chotunpo, chodet labangke klem nangne, athe ilitum jongsi kimu sitame longponlo, bari along hem anung longponlo pulo tangte hem van-et aphi iphi iphu atum sitame kesar atum sitame arjupon nangji, athe latum alanglitum ke chini pamepo. Labangso kimu chome ma chonu ma hedi, ilitum aphrangsi arjupon-etsi ilitum ajat le cho-i chochi ta. Ahoklo, ilitum ke Karbi Anglong ariso ejang mate phusar phisar punlo kecharli anat lapu-an kengkam chejor longle si ke-onglo, laso ajoksi menmen kematha kaduri dokoklo. Neliphi pen le ithi thini lam arjuponlo nang, labangso kimu aputhak kolo abang tong chome ma chonu ma, amen kechome akimu amen lahai nangpathan thu nang ta. Kardom. Jo, hala kimu kangri, kimu kecho pen kithi kejang atum do-olo, lasi kimu. Koson akimu si kecho nangji ma, kechome akimu pulote angnim doji, angnim, isi angnim do kechome akimu angnim ke. Laso angnim ta chini nangji, lapen ke murik, murik thepo pen chinglit hoi aja si latum kechodetlo sitame murik thepo abang ke kevang la, kimu kevang ahut athak asabo igrim aja doji. Lapu pura lokplan pulote lake kechunu akimu lo. Thetantun murik thepo pusitame lake kechunu akimu lo. Lasi murik ta pajatni do, murik so do, murik kethe do, murik kethe abang ke asap ola athak igrim ason doji, labang murik kethe lo. Lapen ke muplong ke Theplong alongsi vangji lake ekdom mane dingpikpikji, la, mane pu akrok ta dingpikpikji, lake muplong. Muplong ke kadokave atum ta chinilo he. Kechome akemu puke, lapen ke inglong akemu angbong ke mu plakplak doji, pen mu pharvo, mu arnan, mu lokso, mu phang. Lahai akemu ane kechome akemu lo, sitame kechome akemu angbong pusitame angnim ingnim nangji, angnim mesen kin, kechome angnim ajat do. Hala kechono akemu lo pulote lake mane angnim ta belek unji, lake lason lo pulote chochidet nangpo. Lahai lo jo, lapen la theklong along kevang kechome akemu pusitame jongsi kopine phurui arkan det ba kopine akhengno bostu mane kedong ason ba kopine angthe ason rukok pulote laso akemu ke poison dokokpo, lahai ta matha dam nangpo. Lahai lo jo, musi pen danglok lo kadokave kemu, kechome akemu ta do-o he, sitame lang nangpo, angnim ta ingnim nangpo. Lapen ke kechome ma kechono ma la munthi peme si cho nangpo. Lasi kadokave atum ta chini ke chinilo he, sitame alam abang ke lalo. Angnim si ingnim aphrang nangpo. Murik pen la chinglit hoi kisuman akemu do. Lahai lo jo kechini nangpo alam abang ke. Lalo. Neli kechini akemu an ke lapu-an avelo. Chorolo aphi. Lalo.